Iko omo nakha, tokjak khe naliya, tokla nakha, omo taisa kahama, taisa tobo toro. Hwnkhe tokjak hwnkha hwnkhe bo twi na twi phano tokjakno naliya twi riwi bwsa erinani hinwi tonkha. Hwnkhe obono nakha, bo hwnkha khe kirijagwi tongkha, iko khuajak. Omo hwnkha hwnkhe tokni katakuti khikorok rok, yathek rok, bisma rok, boma rok. O jaga o aro mani mankha laita rok, agura rok, agunthu rok. Pura sobo pok wngjak obo. Pura phulajak. Tokni bazar serjak hai. Phung kaham jotono no. Tini senani din ang tabuk tok rathang nai tongo tei awang rok khainai, awang bangi rok khainai tei awang black rok khainai norok ani video paiphiya sa nai tongdi. Moisoni nogo awang bangi khainai hwnwi awang chomjak. Oro hwnkha hwnkhe black khaijaknai. Omo hwnkha hwnkhe awang. Abo khe sobo chomjak ya ko, sobo sukjak ko. Abo hwnkhe machine bai wngwi kisa chomwi suknani hwnwi narwk tongjak. Oro khe takhugo tok chopjak maktham. Chwla da nanai, bwrwi da nanai hwnma hai tei aro chopjak. Ang takhukni khulukliya, alo khe yoknai se, iko yathek simi phunukha nokno, yang oro maktham chopjak tongo o jaga tok. O jagani bisingo chwla phano najakna tongo, bwrwi phano nai mano, abo naina gina bo bisi kotor, abono no chek chek krak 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 khe rwnai ta. Iko omo nakha, tokjak khe naliya, tokla nakha, omo taisa kahama, taisa tobo toro. Hwnkhe tokjak hwnkha hwnkhe bo twi na twi phano tokjakno naliya twi riwi bwsa erinani hinwi tonkha. Hwnkhe obono nakha, bo hwnkha khe kirijagwi tongkha, iko khuajak. Bo tini sapung mai bo ma chaya, maichwlam bo ma chaya, kenjo rok bo ma chaya. Tabuk khe twi kutung buli tongo ang, twi kutung ni tabuk twi buli yang yang koi phil bai buli tongo, khaklap rok, bisma rok, bomo rok. Tabuk hwnkha hwnkhe ang obo twi khwlai chorok saka chorok thwinai ta. Tabuk hwnkhe ang phuni ma tungmani tungmani twi kutung bo hai sida ang kujak hwnkhe ba sok sok kutugwi twi kutung koi rijak hwnkhe ba sok sok kutugwi riya hwnkhe ba bikhum rok kuglak hinwi. Tabuk ang hai sida cholot saka cholot khwlai ma tongkha. Sida pura sap khe phuinai ta. Phuinai khe tabuk hwnkha hwnkhe ang soknai. Omo hwnkha hwnkhe 1.5 kg kakha, tabuk khe waisa chulut saka chulut rwi chara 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 khe rwi soknai ta ang. Wow, acha tra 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 kha se khamla ho. Ma tungmani tungmani hor bai ang yak rogo han sida nang sai tong bai kha. Ho jwlai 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 hwnkhe ba yak rogo nang sai tong kha. Ai, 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 uma, tungmani, tungmani, hai se sadung kurungma hwnkhe, hwnkhe ba, obo hwnkha hwnkhe tei tung suka hai sita marung suka ekdom. Pura ayang hwnkha hwnkhe sra, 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 sra khe haino khamwi tongkha, tra, tra, tra wngwi cholok, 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 cholok hai jolok, jolok, ayang horbo jolok, jolok, jolok. Haino wng sai tongkha hwnkhe ba yang bo tra, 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 tra khe khamsai tongkho. Sita haino marung suka ani yak khe tungmani, tungmani, tungmani yagra waisa, debra waisa khe se. Haino swlai wngwi ma tongchu, sida marung suka. Omo sobai khe hwnkha hwnkhe ang kwragwi phunuknai norokno, norok kwragma bo bebakno nai tongbaidi ani video no kaham khe nai tongbaidi norok. Tabuk hwnkha hwnkhe ang omono biyakno rai tongo. Waisano rwi rwkha papram saka. Tabuk pathor bokhokma hai khe tang khango. Yango hwnkha hwnkha hwnkhe awang chomjak awang bangwi khaina hinwi. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe mangso songnani hinwi pura tiyar tomato, alu, piyojo pura tiyar khai ready khaijak. Tabuk khe ang omo khaipamani pore khe obo songnai ta. Tabuk khe kangkhung. Kangkhung rai tongkha ang bo tabuk. Bo mai masa ya tini ni mai chajak ya khobla, aboni bohok kisa se bini chepta wngwi tongkha. Sida kisa bura hai da wngkha jani, rakma bo rakmani. Sida takang ha kwrakma tanma hai wng suka pura. Phungsa bai thas thangya tamsa naswk rakha. Maro suka suka haino chokok chokok sing tongsu. Aka tra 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 khe nang tongma se. Sida hai chokok chokok si pung tongsu. Tamjani aswk rakha. Bura sing khna bo. Maro suka da se hai sida kaktwi kaktwi hai nang tongsu. Sida lengma hai se ma tongsu bono tini khaimani. Aswk bo rakhu. Borok bura wngjak bwla bekereng kwrak hai wng tongkha ta bini bo. tok rokni bo. Khe rondok barogwi paibaikha, yango hwnkha khe noksu, noksu bo barok paikha. Babu tabuk gula barokna nai tongo, iko chini gula bo. Omo gula tongma bagwi iko tini twi dino hwnkha khe gula puja rok bo ma rw bwla. Babu tabuk barokna nai tong ta gula. Tabuk khe ang piyaj somari rwkha. Sida kari bo tung suka khai. Kok sa tong phai yago. Tungman tungman sida mara suka. Mara suka do. Koli rwgwna kisa. Belai karai belai tung thangkha abla abo ina thok yak rogo rwkha thangkha. Yoksi yoksi tongkha yago karai. Thogo belai belai. Tabuk khe mangso khichoni rwsina oro moso bebak no mosola tosla rijak. Tabuk hwnkhe ang sida mar mar khe korsinai ekdom choko choko choko. Amtwi khe korya hwnkha hwnkhe somoso habya wng thango mosola tosla nangya hwnkha hwnkhe thokya wng thanai bwla aboni hwnkhe korkha ta ang. Karai sajagwi tongkha na belai korma bagwi. Bwsago bomolok sajagwi tongmani khe karai. Jema twi chokok chokok khe kok tongla sajagwi tongkha na bo. Tabuk hwnkha khe alu, alu ri rwgwna, alu bai tomato. Abono mix khaigwna khe. Pura jip jip bahai bo kok tongkha, yang chokok chokok khe kok tongla, aro no jip jip tongkha. Tungma bo tungmani sida haino ang khe wachigwi sima tongsu, hai sida marung suka, yak bo tung suka, belai haino jwlai jwlai hai wngkha bwla, amo no tung suka yago. Tabuk khe sorok naharwi ang sorok khorogwi rinai. Tabuk khe sorok khorogwi rikha ang. Omo hwnkhe motom jip jip korwi kisa sa kisa. Omo hwnkha hwnkhe tokni katok kuti khikrok rok, yathek rok, bisma rok, boma rok, tai mwkhang rok, bukung rok, bukhuk rok. Omo katok kuti songna rwngkhe nakuti. Omo tabuk songnai ta. Omo hor jwlai jwlai haino bak bak wng tongkha o jaga o khe rwna khe che che khlaiwi. Tabuk omono yang yang mosola tosla rok som rok rijak bwla moso rok rijak hwnkhe ba ang bono tabuk kolwi pura sapul bai wng khaina ta ang khe omo hwnkha hwnkhe kacha kacha somari songsinai ta pura somari liya pura bono hwnkha hwnkhe kacha hwno. Kacha mane kwthwng rok ta hwnwi ta. Omo hai khe songwi nai de tabuk. Omo katok kwrwi no hwnkhe omo hai khe songkha hwnkha hwnkhe thokma mar bwla. Omo hai khe songwi rwsinai de tabuk. Tabuk hwnkhe hwnkhe ang o jaga o berai ri rwkha, hor bo hai sida bak bak jwlai jwlai hor jwlai khe swngwi tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang sorok thuklubwi ri sinai pura motom jip jip bahai kisa sraping sraping wng tongnai. Er pore hwnkhe ang tikhlai rw, tikhlai to tikhlai ya, mane tikhlai rwkha hwnkhe baksa hwnkha hwnkhe tungjagwi tikhlai kolo. Hwnkhe ang hwnkha hwnkhe tungwi phano tongthai, khamwi phano thangthai yakma hai. Ang khe o jaga sorok khulugwi ang khe hai koro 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 khai rwi kolwi phunuknai ta. Tabuk hwnkha hwnkhe ang sorok khulugwi kol sinai ta. Sida motom jip jip wngwi bo tongkha. Ang tabuk hwnkha khe sida mar mar khe chokok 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 khe hai sida kori tongkha. Pura tomato rok kupurna nango. Baksa khe tomato kupuriya khe chao hwnkha, hwnkha khe tomato pura kepek kupuri ma chana nango hwnkha khe rosa ta pera bo wng tongo hwnkhe ba. Omo hai khe koli ang kaui tongo, tomato no supuri rwnani hinwi bikhe koli tongo, waisa no sorok saka sorok khe ang koli tongkha. Hwnkhe tei kaisa bo se se wng tongkha, abono bo kolna nang tongkha. Hwnkhe obono tabuk sorok thuklubwi kha, hwnkhe obo khulugwi ang tabuk kolnai ble abono bo. Abo bo, aboni simi no koli tongo, ani khe tang koli hinwi jole tongkha, hwnkhe ang tabuk obono koli rinai. Bo sida sa sa hinwi chirikhok tongkha. Hwnkhe bono bo tabuk pura chokok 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 khe ang koli tongo, tabuk sida haino mar mar khlai yang khor bo sida jwrai jwrai wngwi tongkha. Sida mar wng tongkha, bobo hit wng tongkha, pura hai tungphlajak. Tai se sadung bai siring sarang omo hai wngjak doba. Karai bo hai sida tongjak mani yang poja rw rijak, hepung tongma rijak hai wng tongkha. Tabuk khe ang koli tongo, waisa mar mar khlaiwi haino sida haino yago sida omo tung pai mani hai sida haino. Oma bukur bikung se khang khang yang hai sida yoksi yoksi wng tongkha, sida haino mar mar khe muri tongkha. Tabuk khe koli pai khe tabuk khe ang bono sorok thuklubwi gwnang, are pore khe tei se kol phina hinwi tongkha. Iko yango hwnkha hwnkhe bibi bahana rok pun bai thwnglai tongo. Borok hwnkha khe sob somoi raima ba soima hai. Iko bahana jwngkhe khitung tangjak bini bai hwnkha bukhuk chikra tongo. Puno dud kharna hinwi swng tonglaio. Omo hai ta ano swngo hwnkha hwnkhe, "Ai norok kok sana khe sai tonglai di, tamo omo hai khe sai tonglai," hinwi tongo. Borok hwnkha hwnkhe sob somoi kaglai liya tabuk hwnkha hwnkhe borok ekdom bibi bahana jwkbo pura beraina phaijak bwla borok ni kas kaglai liya pura bibi bai bahana aswk khe kwthalaio, aswk khe kwthalaio. Oh my God. Ta khe borok hwnkha khe mai chana bo somoi kwrwi, rest borok ni kas kwrwi kha borok kwnwi kwnwi mama hai daily tongna bo somoi kwrwi ako kwrwi. Ang bai borok kutukjak tongo. Ai norok buphuru mai chanai, buphuru tukulainai hinwi ang bai hinjak tongo. Tabuk hwnkhe ang sorok khulugwi rwgwna, er pore hwnkha khe kolnani twi bo rwnani nang tongkha ba koli tongo ang tabuk. Kisa srating srating wng tongkha bwla. Hwnkha khe tabuk hwnkha khe twi ri rwgwna. Ayang komo hwnkha khe buai jwbai buai hwnma hai ri sinangwi tonglaikha. Bono simi twi rwo, ano khe twi riya hwnwi yang bo sraping sraping tongkha bwla, hwnkhe yang hor bahai sida jwlai jwlai wng tongkha. Hwnkhe bono bo ang tabuk twi ri ma rwkha, buai jwbai buai no. Twi ri ri rwkha tabuk. Bagwi khainani bagwi narikra khurugwi tongo. Yango hwnkha hwnkhe waruk to manliya. Chuwak nung tongo sari. Chuwak nung tongo sari sao. Yang khe lai rok pura. Wng kwchak. Omo hwnkha khwai bukur bai sima khaisuo, waruk rok bo kwrwi, sinai kwrwi, borok bura kwrwi bwla. Hwnkha bai waruk sinai kwrwi. Borok bura le jetei waruk si kwrwi. Ang bagwi bo rwnai tei blebo bo rwnai hwnkhe yango hwnkha khe moida. Tamo khe jeno phungla chajaknai jat. Abo twma moida siro phungla chajaknai jat. Olo awang chaphuru. Olo awang chaphuru khe nono tei sa phunuk pinano. Abono, abo phungla, abono mane a phungla chanai tamo hwnma khobor ta. Abono phunuknai khe nono chaphuru. Tabuk khe ang tukugwna belai kolomani sida hop hop wng tongkha, tungphlamani marung suka, tabuk tukugwna ang. Marung suka ibno tungphlamani. Tabuk khe chwng mai chalai sinai, mairok khuri nabaikha, mai chabaimani pore ang norok bai teisa malai phinai. Ang sorok khuluri kha, iko mo tamo hwnmale awang bangwi. Waisano kasla hai pai khe rugwi ri rwkha ang bo, tei kotorma hai pom pom. Sariko chwng chalai lainai. Ani ama hwnkha khe a sai tongo. Iko bini busuk mangnwi kharma sincha kha mogla tongo bini nana a sai tongo ne. Nana khe a sai tongo ne. Thanga yak sumui tongjak bini busuk kusu omo. Iko omo khe busuk okra, omo khe busuk kwchar. Iko omo khe, iko omo busuk kwchar, omo khe busuk okra, omo khe kusu. O bini nana a kusu hwnkha khe bini nana a sai tongo hinwi kharikjak tiro. Bo sata moi nwng a sai miya da tam nana no ama sai re hwnwi ano kusu tongo hwnkha khe. Iko hotel ma sai ko okra busuk iko omo sao. Nwng sai miya da tam omo sai ma tong hwnwi tong. Iko ama omo kaisa tong sio sai miya nai tongkha. Iko sai tong babu hwnkha hwnkhe mangso chaya bwla hwnkhe babuni banta aram jak iko ama sai tong ta tabuk. Bini bwsani bagwi hwnkhe bihik ma saya diba hwnkhe bwsarok aro tam dai tong hwnma hai ta. Bini bwsani chana bagwi bihikno ma sai sinai ta. Iko norokno ang samani awang phulwi nai jat hwnmani iko phulwijak mar mar toktwi bazar hai khe serjak. Ekdom pura mar mar phunglajak, oro tam tam rwi aswk sobopok wng thangkha, abole ulo norok swngdi ano tamo rwi sobopok wngkha hinwi ang nono sai khwna rwnai, pura sobopok wngjak obo, pura phunglajak, toktwi bazar serjak hai, oh my yo, hwnkha hwnkhe. No to ang sai khwna rwkha, hwnkhe thajingo hwnkha hwnkhe chini ro current kwrwi watwi wakha pura nobar rok phaikha phera gram gram hai sida kogwi tongkha, hwnkhe ang video khaimaliya hwnkhe ang tabuk se video khaimansio, current bo thangjak hwnkhe mobile charge kwrwi kha, charge kisa ri rwkha, charge hwnkha hwnkhe 49% wngkha, hwnkhe ari pore hwnkhe ang nokno video khaikha iko. Tei bo ang tabuk habina nono kaisa khe phunuk rwkha ta iko. Nukha na norok. Tabuk hwnkha hwnkhe ang bol tanani bagwi ang thangwi tongo, bol nahana bagwi. Iko ang o iko obo bolno ang tabuk tanwi akuwi yango tolao rohor tongo mura. Ekdom pura mura kuchuk jagao omo bol. Omo tabuk tanwi sarani chiring chara hai sida bak bak haino pura mar wngjak. Nok miya khe watwi wajak, tini hwnkha hwnkhe to ekdom pura bak bak light chakjak hai. Sadung pura sakjak, hai leng suka leng suka bai ekdom mar mar wng suko lengmani sida hama humo paliya. Twi kamo bo twi kamo mani sida mar wngkha, amo twi bo twi haijaliya, oro twi twi hai pai phano mura jaga pura sadung bak bak wngjak pura twi tubuna, twi tubui phaikha hwnkhe logi logi no hai sida haino twi kutung butung jak hai thango, abono ang twi twi hai maliya. Wasur. Tam saidi man? Wasur obo mura sakani wasur, watwi bo kwrwi, pantwi bo kwrwi hima hai. Bo bisi tori maliya. Twi manthokma jagani wasur hwnkha khe pura kotorma kotorma wngjak. Tabuk hwnkha hwnkhe amila romani hwnwi twi sanani bagwi phailaijak. O jaga o amila romna hwnwi twi salani hwnwi phailaijak. Twi to bisi bangya kisa jano. Hwnkhe amila rok, amila rok bahai kuruk kuruk hai khe nugwi tongkha oro. O jaga o a romani mankha lighter rok, a gura rok, a gunthu rok, a milok rok. Sida oro tol bolong jaga tola tola hapjak, yak rogo busur rok hapjak hai sida suang pati tongkha.